Hello, good morning. Welcome back to another vlog. Namai ka Haflong ge student bam ram hangge, zai chak ge pesui tew ram ne seminar kai lei beibe ziegene, anui bam ra hangge tat ku de lei. Mezai tew lu da, makeup tew lu da, pua kai lu, tatchu dang ka. Si, michua kai lu da. Dawai sai. Kechang ko lakai. Anui seminar bam a bam wangkeu chang zi da. Ui, gela ne. Ui, be terrace kena anui bam a kune. Ai. Bam wang chang la dang ka. Ana ke kune, ne. Aize sikilia ki ku da. Ne te ku da ne. Dau da. Zina ki wang chang mi, wang chang ma ku mi. Kata mama kata kata la da ne. Okay. Sala langka. Wangga langka sama. Program ze ngkang tew zat tau dibe, anui hangge, takeu ra, tew da. Help me believe in what I could be and all that I am. Show me the stairway I have to climb. So for my sake, teach me to take one day at a time. One day at a time, sweet Jesus. That's all I'm asking from you. Just give me the strength to do every day what I have to do. Yes, there is God, sweet Jesus, and tomorrow may never be mine. Lord, help me today, show me the way, one day at a time. Lesi lam ruage pau de zarang kai nia, ne sa ai ne. Lesi te ma ge kuro parking ya, ai de lei na, chi de dolak rei da. Rangkang sai ya, secretary kai kam ai lei na. De dolak rei da, secretary ne, doi tew kam tau da. Kuro kena ge kat de lei, kat pi de lei, sei chi ta di ne. Kuro bam lei, sei chi ma gai da, secretary ne, lu kam tau kau. Aine investment siabe. Lem la ma ga, sau da. Investment su, bei bai na nai lak chi du sai da. Anui Zeme bau, investment ki ra ni kau lei bau. Nung ga, kacharangkang lam ga, investment tewbe, hai ke ke, riak kasat tew lei ze la ne. Anui Zeme bau ne, lei bau ne invest tew da lei ge, 100 ke, 110 kum invest tew ni ge. Sai lei ga ne. Lei ra ha, lei be, ngau rai pa kai ge. Su invest tew na suen ka pe wang ge. Nepali me kelai ku lei me, crorepati ku lei me. Zemi ku sadi kere ga, de chu tew run na na. Tenei hu ten do ta da. Kang pe ne chu so lei na. Siak kam. Hap hoi chai a kam na. Ngkal leng kak chai kam sui ze ko. Chi ze full invest ni ze sui. Lem na ra hang ma. Not of boyfriend, girlfriend. Chia by nature. Kana zu anui ze mo te lei ze. 100 invest de bia ze lei lo. Bengali perspective ro ru gu ne. Ne ne ga. Chai a chai lei ya. Chai ma du pulong chek kam na du study de fail da. Azang matric ga first division wang ku lei. Kereu kena ge third mei ke lei. Ui pe du invest tew kam ai sa kam lu. Rahang du mi lung invest tew ba 20%, 10%. boyfriend, girlfriend ge invest tew ku. Nang lu ma le, ma tau. No, I never care. Ma du ning rem lu sui, bye bye. Chana dau lei ke lei. Ze la kau. Rahangme ne break up tew be a, hap hui. Chaka kena kia ta la ka. Kau la la na ha. Boyfriend, girlfriend na, mi du. Tew salo sa chi la ku la. Rahang di na, lei di na, hera ne ndamai ni ku lei. Chia, hera ne ndamai ku. Kane anui hera ndamai be ne double de de ku. Pei kam ya sui. Ui pen du kam a chai ke ki sui. Chide a le ba nge sia la investment da. Acheu di na, nang hapoi, jaga kena ta tei, kau rangkâng hi wan de ra la, kau nang, ma de ra, nang kau te lu mu ba de la. Aina, lem ra ba nge sia kesang le investment de lu ze, 10%, 5%, 20% ria pei lu ze, wai, mi kang de ra ku. Meram ze tu ngau ne, rangkâng ki lei la, ngau pik kam a sui nang mi hang lei, nang lei pum lei sia kam sui. Investment de lu. Lian ngau pau ramme, ki ngau di kau, anui gu, anui hei ne lei ngau zu di kau ya. Chine, meram hang, heramme ze tu mak ka leme, beidaume ze changme, meramme nai song na nangnui kang tew ge, nangnui gu final mei rabe ting sang mak sa na, nangnui gu investment ze, nangnui lung ge, rahang wang pek kame ku mak, lem wang pek kame ku mak. Nung ka ramme, lem ne ram mak ka ka zia mi kang tew ba, si ka ka kane lem ne ze ram lei pek kame du e. Azang pui Chennai tat ze lei, phone tew be la ge rahang lei ze, college lei tat ta la. Gari te lu gi cha kame ta bro ze, ma ka zau sa ka lu gi pu. Chia na hang lap ta lei. Ai su ne i me dau de ne. Zinai Philip ne, ngau kam sui. Nang ne nang gu character de maintain tew, discipline maintain tew, hera ge wang lu ze, nang ne tew rabe tew bam ne na, tat tibe pui, tat tibe peu song na, i be dau de la. Nang gu graduate tewbe mai ge, A class ne graduate. Leisi nama, dilangbe, anui punctuality tew lei. Nrui kuâ gai de zene, anui du chu la kangkia de lei, hebe nangnui du poetry, nangnui ke tau ma nangnui ang kia da. Cock crow in the morn to tell us to rise. Chize, punctuality ge za chize pau lei. Anui nrui kuâ mui dei, gai ra nrui kuâ kat ta, kena na, kechum na, kachu mui dei, chize nrui kuâ kechum na, chu sing na, leisi nama, mami pat ti ze, ba ba cha. Nang pumang du sia, nang kani lu chang ra ma, zai nang kage lu character ta, discipline de chu de ga kham mai lu da ma ta lei ne. Rai de ke tei zun mai de chi ne ga kham mai du du ngai nang ni che lu. Nang kage punctuality gai da, nang ka run ne, nang chu de sia kham na, nang gu life. Aize, kai hang di ram ne, anui du du ngau si he mi ziegene, anui du cheu ze zu kai hang bam lei. Aiga, mai ga leadership and value rimba ze, nang ya chi de lei. Heu tak tew dezaine, anui dage leadership ngau dezaine, pe gu value ngau ra mei, chi de ze. Sam kat kene sam na, nu tarai tew di ram ne, sak kai zu bam di lei. Te chi ningchim, kaningchim ga dezai na ne, leadership tu tew chi lak lei, chuna rei. Kaningchim ze anui ne nang sing ni lei. Ikau ne pa ra lau di da, chize, anui dage pa ra za ne, education ne pa ra ka nang de lei. Education, ze za te chi ningchim ga che lei. Chize, nangnui dage, ma, 24 hour mi dage, mi lung ge bam, bam ra hangge, anui ka nang lei. Zaine, siri mak ze, anchu mai na mai ge chu mai ge nangnui wang ai ze bam ramme. Leusi chi pa lu ze, nangnui rakiangme gu church gu leader changme bam gu, zai ne chirun mak ze, political gu leader changme bam gu, zai chirun mak ze, pe gu society organization kecham kecham ge, leadershipme, kecham kecham gu zena ramme, misongga ze nangnui dage pat gu lei. Zai ne doctor chang lei bam gu, zai ne Kam lu da, taktew kam lu da, le ramme penui kelam tat ku da ka. Amna mai nui. Seminar program ze i ze tew lu de lei, ra kanggiabe ziegene, mâ de kakam kanam ga ze tew lu de lei. Chunane program lui lu, kilung wangchang dai lu, ze la de lei. Namai hangge ne pau ne video ne lui ra de lei.